Felly, dyn ni rownd cefn bar Gwyl Canol Dre gyda'r Welsh Whisperer newydd ddod i ffwrdd o'r llwyfan, yn boeth o'r llwyfan. Sut ath y set? Ie, yeah, gret, chwarae teg. Sy'n set bach hanner awr ar y prif lwyfan hyn, a fel arfer, Gwyl Canol Dre, lle packed, pobl o bob oed, a wedyn wrth gwrs, oedd e bach yn exclusive heddi achos oedd y CD ar gael am y tro cynta, i ddweud y gwir, yn fyw fan hyn, ac wel, oedd cyw digon mawr na chwarae teg, a dwi'n falch bod pobl yn yr ardal yma yn y de orllewin wedi cael cyfle i gael y CD yn gyntaf. Wel ie, oedd hwnna'n bach o surprise i ni pan, pan nes di sôn diwedd yr wythnos, o mae'r CD wedi dod yn ôl yn gynnar a yeah. gallu gwerthu fo yn yr wyl. Dydd Llun oedd hi mas yn, yn swyddogol, yeah. a wedyn gathon ni'r copies yn gynt a ni'n meddwl pam ddim. Oedd pobl yn holi pryd mae mas, pryd mae mas, so yeah. o'n i'n meddwl pam ddim roi'r cyfle i bobl cael nhw'n gynnar. De. A enw'r album newydd di Dala'r Slac yn Dyn. Cadw'r Slac yn Dyn, ie. Cadw'r Slac yn Dyn, ac um, mae bach yn wahanol, dwi'n meddwl, o ran y sŵn yn di'r stwff blaenorol. Ydy, ie, wel, bues i yn Nashville cwbl o fisoedd yn ôl, ac wrth gwrs, unrhyw un sydd wedi bod i Nashville neu'n gwybod so, canolbarth, canol canu gwlad, canolbwynt canu gwlad, a wedyn yeah. o'n i'n clywed lot o'r sŵn fiddles a'r um, y sŵn traddodiadol canu gwlad a'r piano honky tonk na. Yeah. Felly ges i Patrick Rimes mewn o Calan, yeah. ffidlwr ac yn ffliwtiwr ac yn chwibanwr o fri, yeah. a John Williams o Band Bryn Fôn i chwarae piano, a felly mae'n sŵn o lot well. A rhywbeth bach i edrych ymlaen i yn y Steddfod Genedlaethol, Welsh Whisperer a'r Hambon Band. Yn fyw ar y prif lwyfan. Ar y prif lwyfan? Ie, dydd Iau, hanner 'di dau. Byddwch yna. Waw, Steddfod Llanrwst gyfeillion, da chi wedi clywed o fama yn gynta. Rwan, dwi'm yn mynd i gadw ti'n hirach, achos dwi'n gwybod ti angen gwagio'r bins i ni, dwyt? Ie, yeah, a tepo rhywbeth i fyny, siŵr o fod. Diolch yn fawr, a pob lwc gyda'r album newydd. Good thing.